Mae bwrsariaeth i myfyrwyr isradd yn ddod i 11,250 dros y 3 blynedd y cwrs. Bydd y myfyriwr yn cael 3,750 bob blwyddyn a byddent yn cael 1,250 ar ddechrau bob tymor. Ar ben y bwrsariaeth, mae myfyrwyr hefyd yn derbyn tafliad ychwanegol tuag at eu lleoliad, sy'n dod i 100 o bunnoedd ar gyfer y lleoliad 20 diwrnod, 800 ar gyfer y lleoliad 80 diwrnod, a 700 o bunnoedd ar gyfer y lleoliad 100 diwrnod. I fod yn gymwys i dderbyn y bwrsariaeth, mae rhaid i myfyriwr gwrdd â 2 criteria sy'n gennym. Yr un cyntaf yw ei bod yn byw fel arfer yn Nghymru, a wedi bod yn byw yn Nghymru am 12 mis. Yr ail un yw ei bod yn cael ei nomineiddio ar gyfer y cwrs gan y Prifysgol, a'r trydydd yw ei bod ddim yn cael unrhyw nawdd gan gyflogwr i wneud y cwrs. Cyn gyntaf mae'r myfyriwr wedi derbyn ar y cwrs, bydd y Prifysgol yn nomineiddio nhw ar gyfer bwrsariaeth, a wedyn byddant yn derbyn gwahoddiad i gofrestru gyda Gofal Cymdeithasol Cymru, a wedyn byddant yn cael gwahoddiad i lenwi mewn ffurflen bwrsariaeth gan Cyngor Gofal Cymru. A bydd hwn yn digwydd bob mis Mehefin, mis Gorffennaf, mis Awst. Am unrhyw wybodaeth pellach, ewch at ein wefan Gofal Cymdeithasol Cymru, edrych ar y tudalennau ariannu myfyrwyr. Ac os oes unrhyw gwestiynau yn dod â hynny, gallwch gysylltu â ni yn uniongyrchol.